Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y tambe Smith and Dorlas ya caba nos eh, invitadonan a haya nan coffee y té di Smith and Dorlas. Nos ta yama señor Ivan Kelly. Bon bini. Ivan, wow, bai? Wow. Bon dia. Contento. Contento. Hopi contento di wak bo. Uh, nos ta topa leu leu. Pero den e mundo aki, eenmaal bo tei. Nos tei ainda, Ai, Ivan. Nos tei ainda, nos tei ainda. Wel, nos tin hos, ami ta hopi contento y nos ta hopi contento di tin bo den studio tambe. Nos ta wak bo hopi na television, pero ora ki bo ta hunto cu nos. Y tambe Giovanni, Giovanni Muller hunto cu nos. Giovanni, bon dia. Bon cosa, bon siman. Bon dia, bon siman. Bon siman na tur hende tambe. Boso tin un programa ka hala nos atencion, cual ta e documentario cu lo bay wordo pasa, produci, pa bosnan mes mester comprende Casnan Floria. E misterio di e dibuhonan rond di casnan na primer lugar, wow, tremendo iniciativa, idea. Ken kier cuminsa? Bon, laga mi cuminsa cu e parti aki. E ta un proyecto cu tin awor aki segun mi un dos pa tres aña cu nos ta traha riba dje. Mirando e proceso di haci cosnan bunita, especialmente cu e meta conserva loke ta historia cu practicamente ta bayendo perdi. Cas San Florian no ta nos prome hende of e prome personanan cu a bin cu algo asina, pero e tabata mas documental riba papel skibi. Anto yori ami cu mi compadre aki, Ivan Muller, Ivan a bin cu e idea, bo sa Ivan ban haci algo. Nto e momento ei a kuminsá bai mas profundo den e arte i ya ku nos ta biniendo den e mundo awendia si bo no tin un video bo no tin bo no tin muchu anto e ora ei ta hasi e henter e idea tras di esaki mas visual i di kual por sirbi mañan pa un parti dokumental pa hende hoben, muchanan siña y mas cosnan cu nos a siña di dje cu e ta un di e of Aruba so di henter Caribe, di henter bo por bisa na mundo tin e e e e Oh, ya. e florean aki anto esey ta mas sorprendente Ah, ainda. Berdad. No tin no ta existi mas. Siendo cu ta nos tur ta biba di di hendenan extranheronan cu a bin stablece kinan a crea algo cu ta kinan so. Dus, Cecilia es mas interesante. Ja. Dus eh, la mi bai, Giovanni a take care di filmacion, no? No, Filmacion, no, busca, no, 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 no. E cosa que va, e cosa que en Ah, ken principio, dirigía, ken dirigía en, enton? en principio, um, um, imaginabo, eh, mas ku 15 aña pasá, Romy van Voren a su investigacion riba e cas na Floriana, Aruba. E tempo mi ta traha na ATV. Anto m'a haña cu e e topico tabata hopi, um, um, como ta bisa? E, e tabata falta um, un, laga nos yam'é un structura visual. Lo ta hopi nice pa bo mira e cos ei den, den riba pantaya. Imagina bo, tanto tempo pasa. Anto, u algun luna, aña pasá segun mi, 2000, ta kòrda si ta aña pasá, segun mi aña pasá ami ku Ivan a bai un workshop riba Dos aña pasá. traha proyekto, dos aña pasá, riba traha, komo ta traha un bon proyekto pa e fo e proyekto di dokumentario pa bo por haña fondo. Yes. Anto nos a usa e E tema, pensamentu di e e idea aki. e idea aki pa krea un proyekto fiktisio. Su ku nos pero ku ta basá riba echo. Anto e kos a gusta mashá. Anto despues di esei mi di kuné bo sa laga e no no ta un mal idea por ta pa buska un manera pa hasié. Ama djis ama investig'é, m'a script'e i m'a narrate. El a produsié. Awor e filmashonnan di e kasnan aki loke ta bai tin den e dokumentario aki bo por bai mira e kasnan aki. Pasobra Aruba tin Korekto, Aruba tin hopi. korekto, tin hopi, tin hopi, tin Oke. hopi. Mi pregunta ta si a sorprende boso Cuanto tin? Bo sa, sí, pasobra door di, laga nos pone asina aki, door di, bo ta come, bo ta topa un un conoci, bo ta papia cune, ey bo sa mi ta trahando riba, nos ta trahando riba un idea, casa, anto bo sa, mi wela, mi welo, mi tio, mi, anto asina nos a bin descubri hopi di nan cu bo no sta sa mes cu nan ta ey. Ja. Tanto di nan cu ta hende ta biba den ainda y otronan cu a verval cu a keda djis un pida muraya colga eynan cu bo ta mira e dibuhonan aki cu ta hiba bo bek hopi aña atras cu e e casa aki ta te y e ta bira sumamente bunita. Ki dia mi tata den Palm Beach. Mi ta mi a bai un rato Marietje Printing pa aya den Marietje, den no. banda di Bucanier Restaurant. Correcto. Ma loke a kiboká, m'a drenta kai robes. Bo sa, m'a bai dal un ròntje bira, bo sa, bo tin hopi tempu sin kore banda di Koyari ke men bo ta dal un ròntje, m'a dal un ròntje bira, haya mi den un lugá ku nunka mi yegi pasa, un kaminda di santo, medio asfalt, medio santo. Topa ku un dje kasnan ki bandoná, mata mata di kuihi ku a ta pana tap'é Exacto. tap'é ful. Anto Por bo ta ta esei nos no mire. tin, nos no tin ni esei. No, No, eh, anto, eh, Bo sa. p'es p'esei mi pregunta, kuanto ku bo sa hay un sorpresa di kuanto tin awor, den kuanto bario? Por Den tur ehempel. bario. Den tur bario. Den tur Den tur bario. bario nos a haña. Sí, mi tin ku bisa den tur bario nos a wak. Tin hende tabata informá Ivan, ta manda potret p'e. Sí, Despues pa e ta nos buska busk'é. manera pa busk'é. Wak, kòrda bon ku a traha e kasnan aki for di e periodo di mas o ménos diesocho, diestres na i te diesnuebe sinkuenta ta e periodo ku a traha nan intensamente, laga nos yama asina, ku e e e e pensamentu kreativo ki tabata tabata bibo. Ke men bo ta mira ki nan ta un parti di e periodo kolonial ki ta kai den e periodo industrial. Bo ta komprende? Anto ta den e periodo ei, despues di esei nan stòp di traha konsientemente, laga nos bisa, e laga nos yama e ola inisial ku a kuminsá ku e e trahamentu dje kasnan aki. Mi konta bo ku ta un hóben di Guajira a bin akinan, e yama Simon Donata. Anto e tempu nan tabata hasi kon por ta yama e kos aki eigenlijk nan tabata esklavo, nan a trese for di Guajira akinan, trafiko di di mucha, anto nan tabata duna hendenan na Aruba e e muchanan aki. Anto e mucha aki Cu a yega Aruba cu su shete aña mas o menos, el a bin resulta ser un pastor, un pastor na playa. Anto aparentemente akinan e tin un manera un tipo di herencia comparti. No ta duidelijk si ta el a bini cu e inspiracion, si e pastor a siñele of e cosnan por el estilo, pero ta akinan e cos a cuminsa. Donata su famia, Donata sigue esaki na su yiunan, anto despues di esaki hendenan local, keda bo ta mira e intercambio entre E e laga nos bisa e herencia indigeno cu e Arubiano mes, anto e hendenan local tambe a cuminsa gusta e tipo di laga nos yama e arquitectura ey di diseñonan, figuranan riba e casnan. Mi tin cu bisa di bia cu lamentablemente arquitectura moderno no ta mira un inspiracion mas den e figuranan aki, bo ta mira toch cu e arquitectura moderno no tin Masha poko lo bo mira un, maske ta un idea di e figuranan aki bek den loke nos Bo ta ta mira. mir'é, bo ta mir'é, pero kasi nada. Ja, ja. Bo ta Awor mir'é. na Guajira mes tambe No. tin No, kasnan no ta ku tin. dibuho? No, no, no ta No. tin. Nos, e, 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 e meneer ku bin ta yama Simon Donata. Simon ta welo di welo di Noris van Lees Donata. Nos a papia kuné, esaki ta un di e protagonistanan. Anto e a bishitá Guajira. Nan ta bisa nan ta kasi lodo ki kosnan ei tin. Bo tin ku wak den perspektiva ku por ta nan no tabatin e e medionan, e opshonnan pa traha e tipo di figuranan òf algu. Bo ta komprendé? Aunke ku e kreatividat bo no por kita for di nan. Ja. Noris van Lis Donata, su, e señora ei tin un imagen di, di persona indigena di, di Guajira tambe. Sem, semper mas haya. E ta, e ta, e Sí, persona sí. aki manera ta bisa, e Simon aki ta e persona ku nan ta konsidera komo e pionero den traha Ja. e kasnan aki ta su welo di su welo. Ja. Manera bisa aki. Sí, sí, sí. Awor tin un, loke boso por revela ku ta bai pasa den e documentario aki, tin algun misterio ku dikon e dibuhonan ta riba e kas. Awel, ta Sí, juist, te- esei te- ta- te- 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 esei ta misterio ku nos ke bai Skonde ainda. No, no, no ku nos ke skonde, no. sino ku nos ke kontestá den e dokumentario. Ok, Nos ta ok. invitá e e e dokumentario ta pasa mañana anochi nuebe or, nuebe or, no? Mañana Mañana anochi nuebe nuebe or, sí. Mañana anochi nuebe or. Mañana anochi Ok. nuebe or. Mañana anochi nuebe or. Pero eh, Romy, ora Romy a hasi e investigashon, el a bin ku diferente teoria. Ku e dibuhonan ki ta inspirashon di Indian, ku tabata pone e dibuhonan ki riba e kasnan ora ku e famia krese, ku e dibuhonan aki ta pa kore ku fuku òf hala mal spiritu. Es parti di superstishon ei ku ta un desaroyo kolonial realmente, nos a hasi bon uso di dje den e den e documentario aki. Spliké bon i mustra bèrdat Kon supersticioso nos Nos, por nos ta. hendenan, sí, sí, sí. Nos Yeah. yeah. Ku ehèmpelnan masha um, hasta kómiko den sierto forma. Nos, nos ke invitá e hendenan pa wak e, e dokumentario, pero esei en prinsipio ta algun di e teorianan uh, ku pakiko nan tabata pone nan. I naturalmente bo no por lubidá e aspekto estétiko. Uh, mi ke pa mi kas ta mas bonita ku di bo. Ja. Uh, mi, mi, mi ke pa mi kas ta mas bonita ku mi tanta òf ku mi bisiña. Bo ta komprendé ku mi ke Eh, flornan ta bira mas bunita, e diseño, ya, ya. Sí, tur sí, esei. sí. Pero e ta, e ta hopi interesante por mira em, cosnan ku nos a siña den dje i kada un dibujo ta refleha hopi kiko e famia ta. Ja. Si e famia den su, den su, eh, na- a nase un morocho, E dibuho di morocho ta bai tin riba e muraya. I asina tin hopi, tin Oh, ja, oké. vleermuis, tin aloe. Tin vleermuis tambe? Si, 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 si. Tin hopi, tin hopi. E ta varia pa bario kiko nan a pone riba e kas. Por ehempel, Santa Cruz a pone mas hopi flor of Noord a pone mas hopi. No directamente pa bario. E ta bai mas famia. Ja, pa E famia. famia, e Ja. famia mes. Osea, Kiko ta nan ta mas disi. interesante skucha, eh, ora bo skibi un documentario, bo ta, ademas di naturalmente um, purba kompartí e informashon ku komunidat, e, e ta inmenso e informashon ku bo mes ta saka fe dje. Loke Ivan a bisa awor ei tin un balor tòg, den sentido ku nos a mira ku tin un défisit históriko pa loke ta informashon basá riba echo, riba kosnan ku ta pasa na Aruba. Anto esei ta motivashon mi ta kere pa traha hopi dokumentario tambe. Ja. Um, tin echonan real, tin hidden stories, tin, tin storianan, tin asina tantu storia skondí na Aruba ku nos no a konta ainda. I awendia obviamente ku e vehíkulo ta keda video. Ja. Hende Ja. ke wak. Ja. Bo ta komprendé? Anto naturalmente si bo narrativa di Nos tur ta eh, San Tomas. Sí, sí, sí. Eigenlijk, Bo sa, sí, sí. ora bo ta papia di supersticion, hopi hende no sa, em, bon, sun ku sa sa, ora bo bai tin un negoshi ku yama Wing Tun, sa ken bo Sí, sa Wing bai Tun, babou, ya, sí, ok, sí, ton sí. un tienda Sí, sí, sí. chines. Ora bo yega bo ta topa na e entrada Dos. dos Leon. dragon. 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 Sí. Awo, Sí. e ami yega di wak esei i m'a bisa remarkable. Mi ta kòrda un restaurant chines na ku yama Dragon Phoenix, tabata tin Korekto. un Buda Buda. pafó. Ora mi tabata na Asia aña pasá, aña pasá te aña aki mi tabata na na Asia, Taiwan i na Hong Kong i mi a mira imágennan hasta den aeropuerto. Di na porta, na entrada, nan ta pone dragon of un Buda. Luga, ora ku mi averigua mas leu, nan ta bisa bo tambe ku i hasta na, dus na entrada i salida. Anto nan ta bisa bo, no, esaki ta spiritu malunan. Pasobra ku, anto nan ta puntra bo, bon sa anto ku tin spiritu malu da na mundu ta move rònt i ora nan wak e imagen di e dragon, nan ta spanta i nan ta bai, nan ta bin. Ma bin bèk Aruba ke kohe mi di, luga, m'a bai averigua rònt luga. Bon, ta berdad. I ora bo weta na Aruba i varios lugar, culturanan Nan cu tine, sa nan esei tine. nan tine. Awor, mi no sa si ta pesei algun dje casnan a pone tambe algun dje imagennan, pasobra bo sa papia di supersticion. Exactamente. Si? Si, exactamente. E, e tin, tin, e, e tin di e figuranan aki netamente ta pa Kore ku fuku. Esei Ah, ja, ja. Giovanni bisa Ah, tambe. die mes, sí, no? Sí, sí. Nan ta bisa kore ku fuku. Kore Esei ku ta- mal energia. Ja, Ja, so sa papia ja, di ja. mai het gewoon fuku. Kua ta e kas mas bieu ku boso topa kuné? Un kas Esei na, na na North- Washington. Washington. E ta di Ah, 1895. 1895. Ok, interesante. Biba, interesá, tin un Hende señora. bibando den. Correcto. Tin un señora ta biba su so den dje, eh, masha amable, masha nice hende. Tremendo. Tremendo ku su regenbak. Awa limpi. Wow. Tremendo, tremendo. Tesoro, tremendo. tesoro. Sí, tesoro, tesoro. Nos ta tuma un break, preguntanan di oyente y tambe scucha aki y puntra aki na 594 2400. Mayan anochi e ta pasa na Telearuba e documentario Casnan Floria. Tur su misterio y informacionnan no perde. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Aruba tin un tienda di regalo unico, esey ta Noel Gift cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa y sera conoci cu nos y nos lo yuda bo score cu bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, kolega, profeshon, kasamento, aniversario, nasemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabièrna di nuebor di mainta te ku djesdosor i mei di mèrdia i di dosor di mèrdia te ku seisor djatardi i djasabra di nuebor di mainta nònstòp te ku seis or djatardi. Kada bes ku mi pasa ban di e muraya ei, mi ta wak e mesun scheurnan i e partinan grof. Mahos! I kada bes bo ta pensa ku un dia lo mi dreche. Sí! Wèl awe t'e dia. AVF Estuco Interior E ta fásil pa konvertí murayanan gròf pa un superfisie fini i bunita ku lo bo sinti bo orguyoso di dje. E ta seka rápido, e ta schur fásilmente i e ta duna bo murayanan un akabado resistente, suabe i duradero, kla pa fèrf mesora. Mester transformá e sensashon di e interior di mi kas pa e lusi limpi, suave i presentabel, manera nobo. AVF Estuco Interior, diseñá pa nos klima tropikal i optenible na Arveva Paint Boutique i Hardware Stores. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Awoki no tin niun architect mas ku ta pinta kasnan dekorá. Mi no sa pakiko spesífikamente e vleermuis ta poni riba e kas Floriana. Pa nos identidat, nos kultura. Como Rubiano mi ta haña e arkitektura aki hopi importante. Mi famia Donata ta relaciona cu e persona cu a yega Aruba na cuminsamentu di siglo diesnuebe. Nan ta bai na pia cu burico, nan ta bai Savaneta, Po Chikito, San Nicolas pa traha e casnan floreá. Bo por pega bloki, bo por pleister, bo por pega mosaico, pero E otro konan asin aki ta dificil. Esaki ta e promocion cu Telaruba a prepara pa nos por inspira ariba e programa di mayan anochi. Eh, Giovanni, Ivan, mi tin preguntanan di comunidad que Seguro. drenta. Um, si nos por bai na algun di nan. Bon dia, señor Cruz. Danki pa e espacio. Bon siman. Bunita proyecto di Cas Floria. Un pregunta. Nan a hasi uso di investigacion di Ito Tromp tocante di Cas Floria? El a hasi esey tempo cu Instituto di Cultura ainda ta cay bou di Hubert Leo Boy. Investigacion ta na Departamento Arubiana y riba coleccion dot awe. Correcto. E informacion den e investigacion nos a usa informacion di Romy van Voren, nos a usa e informacion investigacion di Ito Tromp, nos a usa informacion di Pader Nooyen y naturalmente bo sa tabatin un programa di mi por corda meneer ki su nomber un rato, e tabata pas'e mi meneer fayece, e tabatin un programa na radio kaminda ta papia di arquitectura di playa, anto tambe nos a saca informacion for di nan. En berdad, by the way, un bon referencia coleccion dot away, un fuente hopi valioso Hopi pa valioso, informacion, si. Ja, ok. Nos tin un otro pregunta, esaki ta un comentario pregunta. Tempo nos ta mucha, nos a lesa buki Jossie wordt een Indiaan van Miep Diekman. Het verhaal gaat inderdaad over een kleine Arubaanse jongen genaamd Jossie, die alles in het werk stelt om zijn vader een tekening, het embleem, te laten maken op hun oude Indiaanse huis. Pas dan voelt hij zich een echte Indiaan. Titel Jossie wordt een Indiaan. Auteur Miep Diekman. Thema Aruba, Indiaanse cultuur, opgroeien, de band met een ouder. Miep Diekman heeft veel bekende jeugdboeken geschreven die zich op Nederlandse Antillen afspelen. Kiko esaki ta bisa boso? Um, e ta hasi referencia aki nan berdaderamente na hecho ku e persona ku ta konsiderá, òf e ta pone mi pensa anto, e persona ku ta konsiderá komo e pionero den trahamentu di e kasnan aki, òf di e figuranan aki riba e kasnan aki, bèrdat tin un desendensia indigeno, indjan. El a bini, manera nos a bisa, for di Guajira. El a nan a yam'é Simon Donata pasobra e pastor a konsider'é komo un un donashon, un un donata, un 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 geschenk. Bo ta komprendé? Anto dor esei el haña e nòmber. Pero e e por fásilmente por tin un referensia di esei den mira e e refleho di e kultura dje djan. E ta kombiná así, no? Pero bo manera bisa ta herensia kompartí. Somewhere por ta esaki tabata, Donata por ta tabata un artista innato. Anto a haña influencia for di catolicismo of otro elementonan rond den su omgeving, den su ambiente cu a pone cuminsa pinta e figuranan ey riba e casnan. Cu por ta berdad na dado momento tabata un referencia na su identidad, birando awor nos identidad, no? Como ya, si estando akinan. Esey ke men mi ta mira, sa mi ta mira un manera un refleho einan den loke e meneer aki ta bisando. Kiko boso por bisa oyentenan ku ta bai ta hopi interesante di e kombersashonnan ku boso ta tin den e dokumentario pa mañan anochi? Bon, Mir'é di komienso te final. Sí, definitivamente, definitivamente. For di komienso te final i despues e lo keda mas aksesibel pa hende ku keda wak riba dje. Pero e storia tras di dje, den e e promo nos a tende varios vos, kada un di e vosnan aki nan opa, nan welo, nan bisawelo tabata parti di dje. Anto kada un di nan tin storianan pa konta. I ta asina interesante pa bo pa bo sigui esakinan manera ku señor Muller a bisa un rato pasá tin kosnan ku nos mes no sa mucho di nan ainda. Bo ta komprendé? Dus bo tin ku wak pa pa bo traha bo mes un konklushon òf motivá bo pa bai buska mas informashon i kompartié ku nos tambe. Ya, ya. Eh, Giovanni, m'a mustra bo algo ku un oyente manda aki. Hallo, señor Cruz, een vraag. Ta kere ku nos por usa e palabra konteho IPV hendenan ta hasiendo midimento, un konteho Di cuanto ah conteo e ke men cuanto Conteo. cacho ah ok ok no ese ta otro caso Ah, sí, ora bo tata bien, bo mi tata viniendo Sí, que nan sí, bo sí, tata sí, refiriendo sí, na sí. dje. Sí, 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 Anto tiene. ora ku bo bisa den un minuut cuanto cacho nan ta wak, ama mira tres. De pida como. Esei ta bai hasi ku Esei ta otro kos. Lamentablemente Aruba ta bai kiba un record ku no ta mucho bon. Pero ban un rato pa Agradabel. Sí, sí, no sí. ta at all. Pero no, e potretnan ku a wòrdu mandá aki di parti di e oyente, e ta, mi no ta mira. dibuhonan riba nan si, pero kasnan Rubiano. Bo tin kasnan Rubiano ku no tin dibuho, nos a haña hopi invitashon pa bai wak si e ta kai den den dje si òf no. Pero ora ku nos mira e kas e no tin dibuho riba dje, pero si e ta un kas kunukuhuis, manera nos ta yama e. E hendenan di di bureau Oficina di Monumento ta konfirmá na nos nan den un ya diesnuebe setenta i dos segun mi nan a publiká tin mas ku sesenta figura riba e kasnan. Tin mas ku sesenta figura anto ku bo por identifiká riba e kasnan, pero ku tipikamente e E figuranan aki nan tabata pone nan riba e kasnan tradishonal di kunuku. E kasnan ku ta bira un tiki arkitektura mas moderno kasi no ta e laga nos yama e metslanan dekorativo, Ramon Todd André ta yama nan metslanan fini, no tabata gusta pa pone e kasnan pone e figuranan riba e kasnan. Loke ku Ivan bisa ta bèrdat, kòrda bon, nos tin ku wak mas leu ku esei. E kasnan aki ta testigo di un historia silensioso ku nan ta konta nos un historia. E e dokumentario aki mester mustra riba e balor tangibel, pero e balor intangibel tambe di nos herensia. Esei ta importante. Ora bo puntra kiko nan lo wak den dje, e nos ta purba Atendé e misterionan, manera nan ta bisa, e e e e hipótesisnan ku tin riba dikon tabata pone e figuranan aki riba e kasnan. Ok. Sí, pasobra nos nos a haña kasnan ku tin figura pero no ta e no ta e nan a hasi el djis pa e Dekorashon. dekorashon. Pa nan komo famia no tin ningun sentido. Yeah. Anto esei tabata cosa ku nos a bai un poko mas profundo, buska e kasnan ku realmente kada un símbolo ta reflehá parti di famia. Ok. Well, oyentenan ta keda pa mañan anochi disfrutá di e programa. Kuantu ora e ta? Nuebe ora di anochi. Nuebe ora di anochi. Kon largu e ta? Casi un hora, ta cincuenta y pico minuut, pero Tremendo, keda casi un tremendo. hora. En, en principio e idea tabata ban haci algo meia hora, pero ta asina hopi informacion. Y ora e hendenan ke papia, nan ke conta, bo tin cu scucha. Bo tin cu scucha, si. Ya, ya, Y y esei ta cada bonita, y no? cada informacion ta valioso. Bo por bisa, ok, ah no, esaki no, no. Nos a usa e, e informacion cu tin cu yega na e televidente. Ken of ta na- personahenan cu lo papia den e programa? Nos tin un nos tin un persona, un arkitekto di Fundashon Monumento, nos tin e direktor interino di Ofisina di Monumento, nos tin Marco Christiaans, su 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 grootvader taba un Papa Jan Christiaan ta un un konosí den e trahamentu, de hecho e kas na Washington 65 ta e a trae. Oh. Y nos tin, nos tin Norin van Leers Donata, nos tin un arkeólogo y nos tin un persona mas nobo ku tambe ta mira e balor di pone e figuranan riba su kas. Si bo wak e poster di di e ku nos ta hasi e promoshon di dje, e poster, e kas ei ta e kas mas bieu na Aruba. Esei ta e kas ku nos a papia riba dje. Oh ya? Oh. Tremendo ta hopi kos di haya sa tin anto den e programa aki. Uh, laga mi wak aki. Aldrich esaki mi ta usa tur dia pa mustra e guestnan. Ok, esaki ta algo otro. Maar esa den skucha aki ta hopi kos ta drenta. Giovanni y tambe Ivan, hopi éxito, ke tremendo Mucho danki. idea. Sí, sí. Tur kos bon y uh, ban disfruta mañana anochi di e programa. Sí, mañana anochi uh, nuebe or, bo ta keda cordialmente invitá pa mir'é. Um, despues di esaki nos ta bai lag'é keda riba YouTube. Y tambe tin um, um, biblioteca ku tur lugarnan tambe a hasi uh, peticion pa nan por Claro. tine den nan, den nan archivo pa, pa asina ki por sigui ilustr'é y konta e storia aki. E pa storianan ke keda bibo y pa un y tur sa konsiente di nos kultura, nos pasado. Tremendo. E ta interesante. Sigur. Hopi interesante. Good job guys. Ivan danki. Danki, Giovanni danki. thank you. Danki na bo. Mañan anochi na Telearuba pa Nuebor no perde documentario di Castan Floria.